Taha Suresi 135 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta-ha. Biz bu Kur'an'ı sana meşakkat, güçlük çekesin, ağır külfet ve zahmete düşesin diye indirmedik. Ancak içi titreyerek korku duyanlara, öğütle hatırlatma olmak üzere ve hayatlarını disiplin ve düzene soksunlar diye gönderdik. Bu Kur'an, yeri ve yüce gökleri yaratan Allah tarafından indirilmiştir. O, Rahman olan Allah, arşa istiva etmiştir. Kainatın kumanda merkezi ve her zerresi O'nun hükmündedir. Göklerde, yerde, bu ikisinin arasında ve nemli toprağın altında olanların tümü O'nundur. O'nun emrindedir. Sözü açığa vursan da, gizlesen de birdir. Çünkü şüphesiz O, gizliyi de, gizlinin gizlisini de bilmektedir. İşte Allah ki, ondan başka ilah yoktur. En güzel isimler ve en yüce ve mükemmel işler ve özellikler O'na aittir. Ey Resulüm! Sana Musa'nın haberi geldi mi? İşte orada bildirdiğimiz gibi. Hani Musa Tur Dağı eteklerinde bir ateş görmüştü de ailesine şöyle demişti. Durun, bir ateş gördüm. Umulur ki size ondan yemek pişirici ve ihtiyaç giderici bir kor getiririm. Veya ateşin yanında bir yol gösterici, bize yardım edici birilerini bulurum diye sevinmişti. Nitekim ona ateşin yanına gidince kendisine ey Musa diye seslenildi. Gerçekten ben senin Rabbinim. Nalınlarını, papuçlarını çıkar ve nefsi, dünyevi bağımlılıklarını bırak da öyle gel. Çünkü sen kutsal olan Tuva vadisindesin. Ben seni seçmiş bulunuyorum. Bundan böyle vahyolunanı dinle. Öğren, tebliğ ve tatbik et ki vazifen ağırdır. Gerçekten ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Şu halde bana ibadet et ve beni zikretmek için dosdoğru namaz kıl. Çünkü namaz Allah'la irtibat aracıdır ve müminin miracıdır. Şüphesiz kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Herkesin harcadığı çabanın karşılığını alması için onun haberini neredeyse gizliyken açığa çıkaracağım. Ve zaten herkes peşinden koştuğu şey ne ise sonunda ona ulaşacaktır. Öyleyse ona, kıyamet ve ahiret uyarısına inanmayıp kendi hevasına uyan kimseler ve kesimler, sakın seni de ondan, ahiret inancından ve hazırlığından alıkoymasın. Sonra yıkıma uğrarsın. Rabbimiz ona, şu sağ elindeki nedir ey Musa diye sual etmişti. O benim asamdır. Yürürken ona dayanmaktayım. Onunla davarlarım için ağaçlardan yaprak düşürmekte, kullanmaktayım. Onda benim için daha başka yararlar da vardır demişti. Allah buyurup onu elindeki asanı at ey Musa diye vahyetmişti. Böylece onu yere atınca bir de ne görsün? O asa hemen hızla koşan kocaman bir yılan oluvermişti. Rabbimiz buyurup dedi ki, onu tekrar eline al ve korkma. Biz onu ilk durumuna çevireceğiz. Ayrıca elini koltuğuna sok. Başka bir mucize ayet olarak bembeyaz bir durumda çıksın ve sakın ürküp bu durumu bir hastalık sanmayasın. Öyle ki sana büyük mucizelerimizden birini göstermiş olalım. Şimdi Firavun'a git. İmana ve insafa davet et. Çünkü o iyice azdı. Hazreti Musa, Rabbim, benim göğsümü aç. Gönlüme genişlik ve ferahlık ulaştır. Nübüvvet işimi bana kolaylaştır. Dilimin bağını çöz. Konuşma kabiliyetimi ve ifade yeteneğimi arttır. Ki
söyleyeceklerimi kavrasınlar. Ailemden de bana bir vezir, yardımcı kıl. Kardeşim Harun'u, onunla arkamı kuvvetlendirip bana destek çık. Onu peygamberlik işimde ortak kıl. Böylece seni çokça tesbih edelim ve seni çokça zikredelim. Emrini ve hükümlerini yerine getirip şükredelim. Şüphesiz sen bizi görmektesin. Allah dedi ki, ey Musa, istediğin sana verilmiştir. Dileğin yerine getirilmiştir. Andolsun biz sana daha önce bir defa daha lütufta bulunmuş idik. Ey Musa! Hani annene seni kurtarması için yapması gereken şeyi, vahyedileni biz vahyetmiştik. İlham ve ikaz etmiştik. Onu, çocuğunu sandığın içine koyup suya bırak. Böylece su onu sahile bıraksın. Onu benim de düşmanım, onun da düşmanı olan biri alacak ve sahip çıkacaktır. Ey Musa! Böylece Firavun'un himayesinde gözümün önünde yetiştirilmen için kendimden sana bir sevgi yönelttim. Hani kız kardeşin gezinip Firavun sarayına giderek, onun bakımını üstlenecek birini size haber vereyim mi demekteydi. Böylece seni annene geri çevirip vermiş olduk ki, gözü aydın olsun ve hüzne kapılmasın. Ve yine istemeden sen bir insan öldürmüştün de, biz seni tutuklanmaktan ve tasadan kurtarmış ve seni esaslı bir imtihandan geçirip denemiştik. Ey Musa! Ayrıca gittiğin Medyen halkı arasında da yıllarca kalmıştın. Sonra bir kader üzerine tekrar buraya gelmiştin. Şimdi de seni kendim için seçtim. Peygamberlikle şereflendirdim. Sen ve kardeşin Harun, ayetlerimle, Tevrat hükümleriyle ve mucizelerimle gidin ve beni zikretmede, emirlerimi tebliğ etmede ve Firavun güçlerine karşı bana güvenmede gevşeklik göstermeyin. İkiniz birlikte Firavun'a gidin, gerçekleri bildirin. Çünkü o iyice azmış vaziyettedir. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alıp düşünür veya içi titrer, korkar. Siz görevinizi yerine getirin ve sorumluluğu ona yükleyin. Dediler ki, Rabbimiz, gerçekten onun, Firavun'un bize karşı taşkın bir tutum takınmasından ya da azgın davranmasından korkuyoruz. Allah buyurdu ki, korkmayın. Çünkü ben sizinle birlikteyim. Her şeyi ve her halinizi her an işitiyorum ve görüyorum. Haydi ona gidin de biz senin Rabbinin elçileriyiz. İsrailoğullarını bizimle birlikte gönder ve onlara artık azap verme. Sana Rabbinden bir ayetle geldik. Selam, hidayete tabi olanların üzerine olsun deyiverin. Ayrıca onlara, gerçekten bize vahyolundu ki, kesinlikle azap, hakkı yalanlayanların ve İslam'dan yüz çevirip karşı çıkanların üstünedir. Ona gidip aynı şeyleri tekrarladıklarında, Firavun onlara, sizin Rabbiniz kim ey Musa demişti. O da, Rabbimiz her şeye yaratılışını, varlığının icabını, fıtrat kanunlarını ve yaşam koşullarını veren ve sonra hidayet, hayır ve hizmet yolunu gösterendir yanıtını vermişti. Firavun dedi ki, peki ya geçmiş çağlardakilerin durumu ne haldedir? Musa, onların bilgisi Rabbimin yanındaki bir kitaptadır. Bütün hayatları, sevapları ve günahları kayıtlıdır. Rabbim şaşmaz ve unutmaz yanıtını vermişti. Ki Rabbim yeryüzünü sizin için bir beşik haline getirdi. Onda sizin için yollar döşedi ve gökten su indirdi. Böylelikle bununla her türlü bitkiden çiftler çıkardı ve istifadeniz için yayıverdi. Yeryüzünde bitirdiğimiz ekin ve meyvelerden yiyin ve hayvanlarınızı otlatın. Şüphesiz bunda çirkinlik ve kötülükten nehyeden, vicdan ve sağduyu sahipleri için elbette ayetler vardır.
Sizi ondan, topraktan yarattık. Ona geri iade edip kabre sokuvereceğiz. Ve sizi bir kere daha ondan çıkaracağız. Andolsun biz ona, Firavun'a ve etbaına ayetlerimizin tümünü gösterdik. Fakat o yine de yalanladı ve ayak diretip imana yanaşmadı. Zulüm saltanatının yıkılacağı kuşkusuyla Firavun dedi ki, ey Musa, sen bizi sihirinle yurdumuzdan sürüp çıkarmaya, makam ve imkanlarımıza konmaya mı geldin? Madem böyle, biz de sana buna benzer bir sihirle geleceğiz. Şimdi sen bir buluşma zamanı ve yeri tespit et. Bizim de, senin de karşı olamayacağımız açık, geniş bir yer olsun, dedi. Musa dedi ki, buluşma ve haklılığımızı ispatlama zamanımız yaklaşan ülkenin ulusal bayram günü ve insanların toplanacağı kuşluk vakti olsun ki, herkes gerçekleri görüp anlasın. Böylelikle Firavun arkasını dönüp ayrılmış, hileli düzenini yürütecek büyücüleri bir araya toplamış, sonra da buluşma yerine gelmiş bulunmaktaydı. Musa onlara dedi ki, size yazıklar olsun. Allah'a karşı yalan düzüp uydurmayın. Sonra bir azap ile kökünüzü kurutursa pişman ve perişan olmayın. Yalan düzüp uyduranların gerçekten yok olup gittiklerini unutmayın. Sihirbazlar bunun üzerine kendi aralarında durumlarını tartışmaya başlamış ve gizli konuşmalara ve hazırlıklara geçmiş durumdaydılar. Dediler ki, bunlar Musa ve Harun herhalde iki sihirbazdır. Sizi sihirleriyle yurdunuzdan sürüp çıkarmak, imkan ve iktidarınıza konmak ve örnek olarak tutturduğunuz yolunuzu, dininizi, düzeninizi ortadan kaldırmak istiyorlar. Sihirbazlar birbirine, bundan ötürü bütün sihir, hilekarlık ve tuzaklarınızı bir araya getirin. Sonra gruplar, yardımlaşan saflar halinde gelin ve olanca gayretinizi gösterin ki, bugün üstünlük sağlayanlar gerçekten kurtuluşa ve başarıya ulaşmış sayılırlar. Artık herkes meydana toplanınca, sihirbazlar Hazreti Musa'ya, sen mi önce marifetini ortaya atacaksın, yoksa biz mi atalım diye sormuşlardı. Hazreti Musa da, siz atın da marifetinizi görelim buyurmuşlardı. Bunun üzerine sihirbazlar öyle acayip hünerler ortaya dökmüşler ve halkın gözlerini büyülemişlerdi ki, onları dehşet ve korku kaplamıştı. Böylece büyük bir sihirbazlık gösterisi yapmışlardı. Sihir olarak yere attıkları ipleri ve değnekleri gerçekten koşuyormuş gibi göstermeyi başarmışlardı. Hazreti Musa bile bu yüzden kendi içinde bir tür korku ve kuşkuya, telaşa kapılmıştı. Biz ise ona, korkma, çünkü muhakkak sen üstün geleceksin diyerek manevi destek sağlamıştık. Şimdi sağ elindekini yere bırak. Onların yaptıklarını tek tek yutacaktır. Çünkü onların yaptıkları yalnızca bir büyücü hilekarlığıdır. Sihirbazlar hangi hünerle ortaya çıkarsa çıksın, nereye varırsa varsın iflah olmayacak ve başarıya ulaşamayacaktır. Artık gerçek anlaşılmış, böylece onların bütün yaptığı numara ve hileler boşa çıkmıştı. İşte orada hem sihirbazlar, dolayısıyla Firavun yenilgiye uğramışlardı ve küçülüp mağlup şekilde çekilmek zorunda kalmışlardı. Bunun üzerine gerçeği öğrenen sihirbazlar hep birden secdeye kapanmışlar, biz Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik diyerek herkesi şaşkınlığa uğratmışlardı. Firavun dedi ki, ben size izin vermeden önce ona, Musa'ya inandınız öyle mi? Şüphesiz herhalde o size büyüyü öğreten sihirbazların büyüklerinizden birisidir. O halde ben de sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çapraz olarak kesip cezalandıracağım ve sizi hurma dallarında sallandırıp asacağım. Siz de elbette hangimizin azabı daha şiddetliymiş ve daha sürekliymiş öğrenmiş olacaksınız. Sihirbazlar,
bize gelen apaçık delillere ve bizi yaratan Rabbimize karşı seni asla tercih edip seçmeyiz. Ne şekilde hükmünü yürütebileceksen durmaksızın hükmünü yerine getir. Zaten sen sadece bu dünya hayatında hükmünü yürütebilirsin deyip imanlarında sağlam durmuşlardı. Bizim hem bilmeden yaptığımız hatalarımızı hem de senin bize zorla yaptırdığın sihir günahımızı bağışlaması umuduyla Allah'a iman ettik. Çünkü Allah sevabı daha hayırlıdır ve cezası daha sürekli, baki olandır. Gerçek şu ki, kim Rabbine suçlu günahkar olarak gelirse, hiç şüphe yok, onun için cehennem vardır. Onun içinde ise ne ölüp kurtulacak, ne de hayat ve huzura kavuşacaklardır. Kim de Rabbine, ona iman edip, salih amellerde bulunarak huzuruna gelirse, işte onlar içinde yüksek dereceler vardır. İçlerinde ebedi kalacakları, altından ırmaklar akan adın cennetleri de onlarındır. Ve işte bu, küfür ve kötülükten arınmış olanın karşılığıdır. Yemin olsun ki, biz Musa'ya, kullarımı geceleyin yürüt, asanla vur. Denizde onlar için kuru bir yol aç. Firavun'un arkandan yetişmesinden de korkma. Boğuluruz diye de endişeye kapılma diye vahyetmiştik. O da sözümüzü yerine getirmişti. Firavun ise ordularıyla Hazreti Musa'nın ve İsrailoğullarının peşlerine düşmüş, fakat takdirimizle açılıp kapanan sulardan onları kaplayıveren kısmı kendilerini kuşatıp boğuvermişti. İşte bu, Firavun kendi kavmini şaşırtıp saptırıyor ve onları doğruya, hidayet ve istikamet yoluna yöneltmiyordu. Bu yüzden belayı hak etmişti. Ey İsrailoğulları! Böylece andolsun sizi düşmanlarınızdan kurtarıverdik. Tur'un sağ yanında sizinle vaatleştik ve üzerinize kudret helvasıyla bıldırcın indirdik. Size rızık olarak verdiklerimizden temiz olanlarından yiyin. Bu konuda haddinizi aşıp azgınlığa düşmeyin. Yoksa gazabım üzerinize kaçınılmaz olarak iner. Benim gazabım kimin üzerine inerse muhakkak o tepetaklak düşmüştür dedik. Gerçekten ben küfür ve kötülükten tövbe edip dönen, samimiyetle iman eden, salih ameller işleyip de sonra hidayete, doğru yola erişen kimseyi şüphesiz bağışlayıcıyım diye bildirdik. Tur-i Sina'ya gelince, seni kavminden çarçabuk ayrılmaya iten ve aceleyle huzurumuza getiren nedir ey Musa diye soru vermiştik. O da, onlar arkamdan beni takip ediyor, izim ve eserim üzerinde bulunuyorlar. Bu yüzden hoşnut kalman ve rızana ulaşmam için sana gelmekte acele ettim Rabbim diye yanıtlamıştı. Cenab-ı Hak dedi ki, biz senden sonra kavmini deneme, fitneden geçirdik. Samiri onları şaşırtıp saptırdı. Bunun üzerine Hazreti Musa oldukça kızgın ve üzgün olarak kavmine döndü ve dedi ki, ey kavmim! Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmadı mı? Size verilen söz ya da süre pek uzun mu geldi? Yoksa Rabbinizden üzerinize kaçınılmaz bir gazabın inmesini mi istediniz de bana verdiğiniz iman ve itaat sözünüzden caydınız? Dediler ki, biz sana verdiğimiz sözden kendiliğimizden dönmedik. Ancak o kavmin, Mısır halkının ve İsrailoğullarının süs eşyalarından bir takım kıymetli yükler taşımaktaydık. Samiri'nin kışkırtmasıyla onları ateşe attık. Aynı şekilde Samiri de attı. Böylece Samiri onlara böğüren bir buzağı heykeli döküp çıkardı. İşte sizin ilahınız da, Musa'nın ilahı da budur. Fakat Musa bunu size söylemeyi unuttu diyerek halkı saptırmıştı. Not: buna benzer bir buzağı heykelini Yahudi sermayedarlar şimdi New York, Niagara yoluna yapıp koymuşlardı.
Onun, buzağının kendilerine bir sözle cevap vermediğini ve onlara bir zarar veya fayda sağlamaya gücü yetmediğini görmüyorlar mıydı? Andolsun, Harun bundan önce onlara, ey kavmim! Gerçekten siz bununla fitneye düşürüldünüz, imtihana çekildiniz. Sizin asıl Rabbiniz, Rahman olan Allah'tır. Şu halde bana uyun ve emrime itaat edin diye uyarmıştı. Sapıtan Beni İsrail demişlerdi ki, Musa bize geri gelinceye kadar ona buzağa karşı bel büküp önünde eğilmekten kesinlikle ayrılmayacağız. Servet ve şehvet düşkünlüğümüzün alameti olan bu altın heykele tapınacağız. Musa da gelince, ey Harun demişti. Onların saptıklarını gördüğün zaman seni onlara müdahale etmekten alıkoyan neydi? Niye bu dalalet ve rezalete mani olmadın? Niye bana uymadın? Emanet görevine sahip çıkmadın? Yoksa emrime baş mı kaldırdın? Diyerek onu sıkıştırmıştı. Hazreti Harun dedi ki, ey annemin oğlu, sakalımı ve başımı tutup yolma. Ben senin İsrailoğulları arasında ayrılık çıkardın, sözümü önemseyip tutmadın demenden endişe edip korktuğum için üzerlerine fazla varmadım. Hazreti Musa sorup dedi ki, ey Samiri, senin amacın nedir? Bu sapkınlığa niçin kaydın? Samiri dedi ki, ben onların görmediklerini, manevi ve nurani görevlileri gördüm. Böylece elçinin, vahiy getiren meleğin veya Musa Nebi'nin izinden bir avuç toprak alıp içine atıverince buzağı böğürüp ses vermeye başladı. Böylelikle nefsim bana bunu hoşa giden bir şey gösterip yaptırdı. Hazreti Musa Samiri'ye dedi ki, haydi çekip git. Artık senin hayatta hak ettiğin ceza bana dokunulmasın deyip yerinmen ve insanlarla münasebetten engellenmendir. Ve şüphesiz senin için kendisinden asla kaçınamayacağın azap dolu bir buluşma zamanı vardır. Üstüne kapanıp bel bükerek önünde eğildiğin altın buzağı heykeli ilahına bir bak. Biz onu mutlaka yakacağız. Sonra darmadağın edip denizde savuracağız. Sizin ilahınız sadece Allah'tır ki onun dışında ilah yoktur. O ilim bakımından her şeyi kuşatmıştır. Ey Resulüm! Sana geçmişlerin haberlerinden bir bölümünü böylece aktarıyoruz. Gerçekten sana katımızdan bir zikir, Kur'an-ı Kerim verdik de gönlünü ve yolunu aydınlattık. Kim bundan yüz çevirirse şüphesiz kıyamet günü o bir günah yükü yüklenmiş olarak huzura çıkacaktır. O yükün altında ebedi olarak kalıcıdırlar. Bu kıyamet günü onlar için ne kötü bir yüktür, ne ağır bir günahtır. Sura üfürüleceği gün, biz suçlu günahkarları o gün, yüzleri kara, gözleri gömgök, kas katı ve kör olarak toplayacağız. Korku ve telaşla birbirlerine, dünyada yalnızca 10 günden fazla kalmadınız diye, kendi aralarında fısıldaşacaklar ve pişmanlık duyacaklardır. Onların sözünü ettiklerini, dünya hayatının gerçeğini biz daha iyi biliyoruz. Tutulan yol bakımından, onların içinden bilgisi ve tahmini en yakın olanı ise, siz sadece bir gün kaldınız diye duyuracaktır. Sana bu sağlam ve sarsılmaz dağların kıyametteki durumu hakkında soruyorlar. De ki, benim Rabbim onları darmadağın edip savuracaktır. Yerleri bomboş, çırılçıplak bırakacaktır. Artık orada ve yeryüzünde ne bir eğrilik, çukur göreceksin, ne de bir tümsek kalacaktır. O gün, kendisinden sapma ve kaçma imkanı olamayan çağrıcıya mecburen uyacaklar, büyük mahkemeye toplanacaklardır. Rahman olan Allah'a karşı sesler kısılmıştır. Artık bir hırıltıdan başka bir şey işitemezsin. Herkes bu dehşetten korkup sinmiştir. O gün Rahman olan Allah'ın
kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasının şefaati de bir yarar vermeyecektir. O Allah, kullarının önlerindekini, şimdiye kadar işlediklerini de, arkalarındakini, bundan sonra yapıp edeceklerini de bilir. Onlar ise bilgi bakımından onu kavrayıp kuşatmaktan acizdir. Artık bütün yüzler hay ve kayyum, diri ve kaim olanın önünde eğik durmuş ve boyun eğmiştir. Ve zulüm yüklenen ise yok olup gitmiştir. Her kim mümin olarak salih ameller işlerse artık onun ne zulümden ne de hakkının çiğnenmesinden korkması gereksizdir. Böylece biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Ve onda korkulması ve sakınılması gereken şeyleri türlü şekillerde izah ettik. Umulur ki takvaya erişirler ya da onlar için düşünme yeteneğini geliştirir. Hak olan, tek ve mutlak hükümdar olan Allah yücedir. Ey Nebim! Onun, Allah'ın vahyi sana gelip tamamlanmadan evvel, telaşlanıp Kur'an'ı ezberlemede acele etme. Sana düşen, Rabbim, ilmimi ve anlayışımı artır diye dua etmektir. Andolsun ki bundan önce Adem'e ahit, tavsiye ve talimat vermiştik. Fakat o bunların bir kısmını unuttu. Biz onda bir azim, sebat ve kararlılık bulmadık. Çünkü uyarılarımızı unutup arzularına yönelmişti. Hani biz meleklere, Adem'e hürmeten secde edin demiştik. İblisin dışında diğerleri secde etmişlerdi. Ama o ayak diremişti. Bunun üzerine ey Adem, bu gerçekten sana ve eşine düşmandır. Sakın sizi cennetten sürüp çıkarmasın. Sonra mutsuz olursunuz diye uyarı vermiştik. Şüphesiz ki senin acıkmaman, nimetlerimle doyman da ve çıplak kalmaman, giyinip barınman da orada, cennette kalmana bağlıdır. Ve gerçekten sen burada susamayacaksın ve güneş altında da yanmayacaksın. Burası ferahlık ve rahatlık diyarıdır. Sonunda şeytan ona vesvese verip, sana sonsuzluk ağacını ve yok olmayacak bir mülkü haber vereyim mi deyip, sureti haktan görünerek ve güya onun hayrını gözeterek, Hazreti Adem'in ayağını kaydırmaya çalışmıştır. Böylece ikisi, Adem'le Havva yasağı unutuverdiler ve ondan yediler. Hemen ardından ayıp yerleri kendilerine açılıverdi. Üzerlerini cennet yapraklarından yamayıp örtmeye başladılar. Adem Rabbine karşı gelmiş olduğundan pişmanlık ve utançla şaşırıp kalmıştı. Hazreti Adem samimi bir pişmanlıkla yalvarınca sonra Rabbi onu seçti, tevbesini kabul etti ve hidayet buyurup dosdoğru yola ulaştırdı. Cenab-ı Hak dedi ki, kiminiz kiminize düşman olarak hepiniz oradan inin. Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Kim benim hidayetime uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmazdı. Kim benim zikrimden, Kur'an düzeninden yüz çevirirse artık onun için sıkıntılı bir geçim, mutsuz, doyumsuz ve huzursuz bir hayat vardır. Kıyamet günü de kör olarak mahşere kaldırılacaktır. O da ey Rabbim, ben dünyada görmekte olan biriyken şimdi beni niye kör olarak haşrettin diye soracaktır. Allah da işte böyle. Çünkü sana ayetlerimiz ve elçilerimiz gelmişti. Fakat sen onların uyarılarını ciddiye almamış ve unutmuştun. Bugün de sen işte böyle unutulmaktasın buyuracaktır. İşte biz ölçüsüzce davrananları ve Rabbinin ayetlerine inanmayanları böyle cezalandırırız. Ahiretin azabı ise gerçekten daha şiddetli ve daha sürekli ve kalıcıdır. Kendilerinden önceki nesillerden nicelerini yıkıma uğratmamız, onları bunlardan ders ve ibret alarak doğruya yöneltip
yola getirmeye yeterli olmadı mı? Oysa bugün kendileri onların kaldıkları yerlerde tarihi kalıntıları üzerinde gezinip duruyorlar. Şüphesiz bunda sağduyu sahipleri için ayetler vardır. Eğer Rabbin tarafından geçmişte takdir edilen bir söz ve belirlenmiş bir süre olmasaydı, bu hain ve zalim kimselerin de öteki kavimler gibi hemen helak edilmeleri lazımdı. Azap onları da kuşatırdı. Ey Resulüm! Şu halde sen onların söylediklerine ve eziyetlerine karşı sabırlı ol. Güneşin doğuşundan ve batışından önce Rabbini hamd ile tesbih et, yücelt. Gecenin bir bölümünde ve gündüzün uçlarında da tesbihte bulun ki hoşnut olasın. Rıza makamına ve itminana ulaşasın. Ey Nebim! Onlardan bazı gruplara kendilerini denemek, fitne olması için yararlandırdığımız dünya hayatının süsüne gözünü dikme. Senin Rabbinin rızkı daha hayırlı ve daha devamlıdır. Ehline, ailene ve ümmetine namazı emret ve onda kararlı davran. Biz senden rızık istemiyoruz. Biz sana rızık veriyoruz. En hayırlı ve başarılı sonuç da takva sahibi olanlarındır. Müşrikler ve münafıklar ikide bir derler ki, bize kendi Rabbinden bir ayet, mucize getirmesi gerekmez miydi? Halbuki onlara önceki kitaplardaki açık belgeleri barındıran Kur'an gelmedi mi? Hidayet ve istikamet bulmak için Kur'an yeterli sayılmadı mı? Eğer biz onları ondan, Resulullah gelip uyarmadan önce bir azap ile yıkıma uğratmış olsaydık, kesinlikle Rabbimiz bize bir elçi gönderseydin de böyle zelil ve rezil düşmeden önce senin ayetlerine tabi olsaydık diye yakınacaklardı. De ki, herkes merak ve endişe içinde gözetlemektedir. Ey inkarcılar ve münafıklar! Siz de gözleyip durun. Sonunda dümdüz, dosdoğru yolun sahipleri kimlermiş ve gerçek hidayete ulaşan kimlermiş? Pek yakında öğrenip bilmiş olacaksınız.